Yeah, hello. Yes. In the next 30 minutes, I will be there. Yeah. Next 30 minutes now, I'll be there. Uncle? Just wait for me. Uncle? Oh. Uncle? This man! Uncle? Hello. Just come out from the sun. Come. Uncle, no, now, no need. I dey okay here. Uncle, I dey okay here o. Just leave me for here. Why you dey sound like this now? Uncle, why I no go sound like this? Why I no go sound like this? I don go prophet house. I don go pastor house. I don go native doctor house. Even soothsayer. All of them dey say na you, na my destiny dey use build house. Na my destiny dey use buy motors. See me now. Dey use your destiny dey buy motor, dey do everything. No dey talk like say you no know wetin I dey talk, uncle. Uncle, you see, eh, that one sef no be the problem. I don come, as you don use my destiny now, take dey build house and buy motor. Just give me the 30%. Oh, 30%. 30% of my destiny now. Because na my destiny dey shine all day. See you now. 30%. Na 30%. See you now, see me. Hello. Okay, that one is not the problem. Let me bring the 30%. I'm coming. I dey come, I bring the 30%. I bring the 30% o. Bring the 30%. Uncle, I'm waiting for you. I'm waiting for you. Come give me the 30%. Even good say, even good as you use my destiny dey build house yourself, because since me wey me dey use the destiny sef, since wey I carry the destiny, e no dey even do anything for me. I no dey even use am. So just come give me the 30%. Me, I dey go my way. Uncle, na you I dey wait for. Come give me the 30%. Oh, 30%, abi? 30%, abi? Uncle, wetin happen now? 30%, abi? 30%. Come and collect the 30%. Come and collect it now. 30%. Not my destiny you dey use. Come and collect the 30%. Yalla. Come and collect it. Na my destiny you dey use o. Yalla. You need 30%. Nonsense. 30%. No, come and collect the 30%. And use your destiny. Nonsense.